Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Por favor, padre, no No, no me toques, padre Nunca podrás escapar del padre Nunca Nunca Acepto il crimine Però nego la culpabilidad Señor, mucho me temo una revuelta Las calles arden Los ciudadanos praman Se burlan de la justicia Si deve essere così Que così sia labio Ed Grazie.